Yaˇ nehˬ vaˬ chaw na yawˬ hpaˇ mawˇ k'awꞈ k'oˆ leh, tawˇ nehˬ ngaw oˇ leh ngaw chehˇ sheˍ mehˍ. A shehˆ lo a nyi mvuhˇ miˬ lo a viˉ a naˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ le. Teˇ nyi leh chi ve YouTube hk'aw g'a mawˬ ve lehˬ, ngaw hehˉ maˇ. A viˉ a naˍ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ sheˍ, ngaˬ hehˉ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ hk'aw la laˬ sheˍ mehˍ. Laˇ mvuhˇ miˬ hk'aw naˍ cawˇ lo miˇ lo miˇ shi lo la laˬ sheˍ a. Hk'e te leh a meh awˬ chi lo Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo vaꞈ shehˆ leh hk'aw chehˇ chehˇ sheˍ a. Hk'e te ngaˬ naˍ chi awˬ maˇ lo nawˉ hk'awꞈ leh naˇ lo chehˇ sheˍ ca k'awꞈ geh sheˍ yaw. Hk'e te yawˇ k'oˆ e tawˇ nehˬ teˇ peˍ nehˬ ngaw oˇ leh ngaw chehˇ sheˍ a. Ve le miˬ taiˍ vawˬ deꞈ mawˇ ve a vawˬ, nge le miˬ taiˍ deꞈ vawˬ deꞈ miˬ ve a vawˬ, uˉ cheˇ kuˬ k'awꞈ vawˬ k'awꞈ ve a leh ngaˬ mvuhˇ vawˬ chi laˬ gaˬ oˬ, laˬ cheˇ kawˆ vawˬ pehˍ ve a leh, ngaˬ miˬ deˇ vawˬ yaˇ laˬ gaˬ oˬ mehˍ. Ngaˬ g'a yaˇ oˬ leh uˉ hpaˇ teˇ cawˇ vawˬ yaˇ oˬ mehˍ deˇ a. Ve le miˬ taiˍ vawˬ shu teˇ hpaˍ vawˬ, cheˇ vawˬ nyi ve a leh, shaw lo shaw shehˆ leh a, teˇ kaꞈ shehˆ maˇ nawˬ vawˬ ke oˬ leh, lo laˇ vawˬ lo hk'a shaˍ, pa te maˇ hpaˍ deˇ vawˬ yiˍ oˬ leh, g'a shaw yiˍ sheˍ ve awˬ mehˍ, g'a lo deˇ vawˬ yiˍ sheˍ ve awˬ mehˍ deˇ a. Kawˇ hkawˇ maˇ le vawˬ ke ve a leh, chi hkawˇ maˇ le vawˬ hpaˍ ve a leh, yaˇ nehˬ ve miˇ vawˬ hpu lo gaˬ e leh, laˇ k'awꞈ nawˬ miˇ shehˍ a laˇ k'awꞈ vawˬ g'a le caˇ oˬ mehˍ. Yaˇ cawˬ nuˇ teˇ vawˬ suh mehˍ, a k'awꞈ mehˍ miˇ shehˍ a ve miˇ vawˬ g'a le caˇ ve a leh, taˇ oˇ k'awꞈ teˇ vawˬ k'aoˍ oˬ mehˍ deˇ a. Hk'e taw leh kaꞈ g'a lawˇ a yuˬ shaˍ g'awˇ maˇ paˇ lawˇ nyi ma shiˍ maˇ daˇ te leh mehˍ. Daꞈ jaˇ yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.